Assalamu alaikum, Mister Sonko group, m b'alu bee kontonna. Gambia, waatoo siita le fo n si diyaamu, moo te i deyi noo la, mee i caam soto, i ye diyaamu, niŋ i bataata i ye relax. Haa, fo n si diyaamu, ntolu mu Gambia diŋolu le ti. N wuluuta Gambia le, n maŋ taa wandi bankoo kaŋ, ŋa i la pasipooroo, i la jee diiyaa, ŋa a ɲinandi komasiloo la. Ntolu wuluuta Gambia le, n na ɲantoo lemu, n na bankoo, a la feŋo, a la naafuloo, aniŋ a la munafeŋolu, niŋ i ye siloo kaŋ, i be tiɲaa kaŋ, ŋa diyaamu. Moo te ntolu deyindi noo la fo Ala. President Barrow, a ye ɲuŋ Gambia le, bari a faŋo a loŋ ko a te ɲiŋ bankoo samba noo la. Gambia kuliyaa baabaata le Adama Barrow ti le aniŋ a la mansakundaa. Because Adama Barrow moo te wo fo la. Adama Barrow ye a koyindi Gambiyanoolu la le ko a maŋ a noo, nduŋ a te a noo la. Business laa le mu a ti. Adama Barrow wo le fo. Bari ɲiŋ sunkaɲaŋolu leŋ Adama Barrow ti, i ye a forcer, i ye a forcer. Dankoroo itolu be kasaaraloo Gambia diŋolu la naafuloo kasaara la ɲaameŋ. Gaa, itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i te dookuwo ke noo la, i ye i baluu a la. Haa, ali ye itolu wuluu Gambia kono ne pour que bankoo diŋolu la kodoo muta ka kasaara aniŋ bankoo diŋolu la munafeŋolu. Wo le ye a tinna Adama Barrow taa i ye a forcer, i ye a neenee, fo i ye a tambindi moolu ɲaato. Bari Adama Barrow niŋ a diinoo niŋ a sawoo, a bi taa businessoo le la. Kaatu a ye wo le fo, a ko a maŋ a noo, a maŋ karaŋ. Bari mennu ye a sansaŋ, suŋ kesoolu, suŋ kaɲaŋolu, i ye a taa, i ye a sansaŋ pour itolu be baa niŋ faaɲoolu la kenoolu, i la kunku kenoolu niŋ i la dulaa kenoolu meŋ ye a loŋ ko i ye karta kotoolu le ke jee, itolu be wo karta kotoolu bondi la ɲaameŋ, i ye bankoo diŋolu, bankoo lansaaroolu la naafuloo, ka i faŋ bambandi a la, ka i faŋ tutu a la, ka bunjaŋolu loo, i faaɲoolu la kenoolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ kutu tayi noo jee. Niŋ a ye itolu Adama Barrow taa i ye a tambindi pour que bankoo la kodoo, bankoo la nafaa ka a suuɲaa, ka i faŋ bambandi a la. Ɲiŋ keta balafaa baa ti. Bankoo diŋolu be bataariŋ, santonkoolu hayi nanaŋ jambandoo faŋo i buka a saŋ noo. Wuli fula, jumaalu be jambandoo saŋ noo la, jambandoo booto fula, wuli naani, i ye wo sara i la kunkoo kono. I maŋ taa moo sama naŋ jee meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Demba Sabally moo kalantaŋ, a ka taa hijoo le la. Ite le ye hijoo bo muta la le. I ye bankoo diŋolu niyo kuyandi. I ye santonkoolu bankoo meŋ ye a loŋ ko, bankoo diŋolu meŋ ye a loŋ ko, i lansaariyolu. Ɲiŋ Alieu Momodou Njie, Gambia be masiiba wo masiiba kono ate le mu. Haa, aniŋ Hassan B. Jallow. Baawo bankoo diŋolu lafita falindiroo ke la, i ye a decide. Hani Fiŋkinta wo, i ye a loŋ ko UDP le winta. Ɲiŋ Alieu Momodou Njie, ɲiŋ keebaa haasidoo, ɲiŋ keebaa kaafiroo, ate kereŋ. Bari i be duŋ na jahannaba kono le. I la duniyaa ye wo le bee kasaara, i be duŋ na jahannaba dimbaa le kono, ite Alieu Momodou Njie niŋ Hassan B. Jallow. Alitolu ɲiŋ keebaa fuuruŋolu. Alitolu le Gambia diŋolu niyo kuyandi. Ali ye hadamadiŋo meŋ dammaa dammaa faa ɲiŋ karte fayi koolaa, a siyaata. Doolu hati hata kiyema, doolu kuuraŋ jawo miira, kuuraŋo ye meŋ maa, a taata alikiyama, wo le faŋo siyaata. Feŋ maŋ a saabu fo ite Alieu Momodou Njie niŋ Hassan B. Jallow. Ali be duŋ na jahannaba dimbaa le kono. Duniyaa kono alitolu ka muŋ ne soto? Ali ka muŋ ne soto, Alieu Momodou Njie niŋ Hassan B. Jallow, ali ka muŋ ne soto duniyaa faŋo kono? Ali ye muŋ ne enjoy Gambia kono? Ali be siiriŋ ɲiŋ foɲo kandoo, ɲiŋ tili kandoolu la. Alitolu ka muŋ ne soto? Ali ka tuloolu meŋ faŋo ke ali la domoroo faŋo kaŋ, a maŋ ke originaloo ti. Alitolu ka muŋ ne soto, Hassan B. Jallow, i niŋ Alieu Momodou Njie? Alieu Momodou Njie, ite faŋo niŋ a siyaata koojaaru 6 niŋ i ye wo taa, i kono ka faa le. I ye i la ɲiŋ buŋolu meŋ bee ɲarandi, i buka a enjoy jee, ali be ali la buŋolu kono, ali be dimbaa le kono. Ali ye Gambia diŋolu la tooɲaa taa, ali ye a buusi a la, ali ye faniyaa taa, ali ye a faasaa. Gambia diŋolu hayi nana maanoo, i buka a saŋ noo, i be jahadiriŋ. Alitolu ko alitolu be a enjoy kaŋ ne. Haasidiyaa niŋ kolonantayaa niŋ kaafiriyaa, wo le be ali sondomoo kono, ɲiŋ Alieu Momodou Njie niŋ Hassan B. Jallow. Aniŋ meŋ marata n na luwaa la ɲiŋ Dawda Jallow, i bee moo kuruŋ, moo haasidi diŋ. I te tooɲaa fo la n na sikiiti bundaalu to. Bari ali be Ala tara jee le. Ali be duŋ na jahannaba dimbaa le kono. Haa, alitolu le be ke la jahannaba la lookuntoolu ti. N te kuu noo la jee de, bari alikiyama, n ɲaa be ali je la, malaayikoolu be ali duŋ na jahannaba dimbaa le kono. Kaafiri dinnu. Niŋ a bota wo to, polisoolu, Janniŋ ali be ɲiŋ sunkudindiŋo taa la, ali be a kisikisi la, ali soto feŋolu la. Sunkaɲaŋolu ka bo Adama Barrow la ka jii duuma, wolu mu durumoolu le ti. Haa, muŋ na Adama Barrow maŋ feŋ di saa, ka a jiki le teyita. Muŋ na ali maŋ taa wo ministersoolu muta k'i kisikisi? Minista doolu be jee, moto wooro le be i la suwo kono. Minista doolu be jee, ministayaa sanji kiliŋ dammaa, i ye buuɲaŋo le loo. Muŋ na atolu poliisoolu maŋ taa IGP, muŋ na niŋ i maŋ taa wolu kisikisi janniŋ i bi taa folo ko i bi taa ɲiŋ Aisata Fatty la, fo Fatty kontoŋolu kisikisi la, sunkudindiŋ mereŋo? Alitolu poliisoolu, alitolu, i ye a loŋ, alitolu, ali te dookuwo ke noo la. Ablaye Sagnang niŋ Pata Jallow, ali ye i kali Alkuraanoo meŋ na, wo le be ali halaki la. Alitolu naata Gambia la poliisiyaa, puru ali ye bankoo diŋolu tanka, ali ye soto feŋo tanka, ali ye tooɲaa taa, ali ye a faasaa. Feŋ feŋ ka be tuluŋ na bankoo la naafuloo la, ali ye right soto le, ali ye taa ali ye a arrest. Ali ye a kisikisi, ite la joo koolaa ye ɲiŋ kodoo soto ɲaadii le? Bari politicienolu ye ali muta, alitolu poliisoolu, politicienolu ye ali muta le, i ye ali ke politique, i ye ali politicien yaa, ali keta politicienolu ti, Gambia poliisoolu. Ali buka bankoo juubee fo politikoo. Adama Barrow ye ali ke jooraŋo le ti. Meŋ na kuwo kuyaata, a ye taa wo nooma. Meŋ be UDP, a ye taa wo nooma. Haa. Poliisoo maŋ ɲaŋ na ke la politicien. Europe juubee, poliisoolu la haaju te politikoo kono. Bankoo diŋolu la naafuloo, minista jumaa le be suuɲaaroo la, wolu ka wo dammaa le kisikisi i la ofisoolu kono. I buka i lamoyi president na. Jumaa le be suuɲaaroo la bankoo la kodoo? Ko Spanisolu la rey, i la mansakewo, a ye suuɲaaroo le ke, fele i ko i be a soroŋ na, i ko a taata karafa asiloo dundi Saudi Arabia. Bari ali ko wolu mu kaafiroolu le ti. Gambia poliisoo, alitolu maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke ka tara haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ ka moolu la soto feŋolu muta ka i tiɲaa. Ɲiŋ Fatty sunkutundiŋo, janniŋ ali be wo kisikisi la, ali taa ministersoolu ɲiŋ kisikisi. Amadou Ba, ali ɲanta taa la wolu le nooma, ali ye i kisikisi. Amadou Ba mu suŋo le ti, Sidi Njie ɲolu bee mu suŋolu le ti. Amadou Ba ye bankoo la naafuloolu muta ka a suuɲaa, suŋo le mu, suŋ kaɲaŋolu. Ka taa ɲiŋ Alkali Konte ɲolu, ka taa Maimuna Sise Dabo ɲolu, i ye Europe bula jee, i naata Gambia, ka Gambia diŋolu la naafuloo muta ka a suuɲaa, ka taa tubaaboolu la buŋo joo la Europe kono. Ali maŋ taa wolu kisikisi, Alkali Konte ɲolu. Adama Barrow be sansandiŋ ɲiŋ duusaanoo ɲolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ, i bee be suuɲaaroo kesoolu la. Ali maŋ taa wolu kisikisi fo ɲiŋ sunkutundiŋo meŋ ye a loŋ ko i noo be a kata kaŋ. Alitolu Gambia poliisoolu, daa laata alitolu faŋolu la le. Ali ka bankoo diŋolu halaki ɲaameŋ, Ala be ali bee halaki la kiliŋ kiliŋ. Alitolu la poliisiyaa faŋo, ali maŋ a makaamoo le faŋo loŋ. Janniŋ ali bi taa ɲiŋ sunkutundiŋ Fatty kisikisi la. Suŋ kaɲaŋolu hayi nana i be bankoo la naafuloo, biriŋ Adama Barrow siita, bankoo la naafuloo biliyoŋ biliyonoo. Muŋ na ali maŋ taa wolu arrest? Kaatu ŋa ali joo wolu la, ŋa ali ke wolu la bundaa to. Walla haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ kaafiriyaa, wolu be ali sondomoo kono. Ɲiŋ Alieu Momodou Njie le ɲiŋ bee saabu. Wo juubee baŋ. Saayiŋ time siita le, ali ye ali diŋo dundi school. N ko Senegal, Guinée Conakry, Guinée Bissau, i be pareeriŋ Gambia kamma baa, baa, baake le. Haa, Gambia bankundiŋ ndiŋ. Senegal mu banku baa ti, Mali mu banku baa ti, Guinée Conakry mu banku baa ti, Guinée Bissau mu banku baa ti. Bari niŋ i ye a je wolu bee tu, i buka wasa noo i la bankoolu kaŋ ka Gambia attack. Baŋ Gambia be dooyaariŋ ɲaameŋ, i be i kofoo ye sii jee, i be i kofoo ye kuŋ jee. I si a loŋ ko Ala ye barakoolu dii Gambia bankoo kaŋ de. Because n na alifaa foloolu maŋ ke moo ŋaniye jawolu ti. I maŋ ke haasidi ti. I ka moolu bondi naŋ tundoolu to, i ka i jiyaa, i ka kenoolu dii i la. Saayiŋ wolu diŋolu, i be karaŋ kaŋ ne de. Ɲiŋ ministersoolu meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ Senegalais, saayiŋ i ka i diŋolu karandi le puru Gambia kamma, puru ka Gambia mara. Alitolu ye tu kankuraŋ bondoo la jee le de. Alitolu ye tu jii kiidi kosoo la jee de. Ali ye tu doŋo la jee de. Ɲiŋ moolu wolu be karaŋ kaŋ ne de. Yaa, niŋ ali maŋ ɲiŋ jii kiidoolu taa niŋ kankuraŋ bondoo, niŋ ali maŋ dindiŋolu stop a la, ali ye i dundi school aniŋ daara. N ko ali ali diŋolu dundi tubaabu karaŋo to aniŋ arabu karaŋo. I ye taa tubaabu, i ye ɲiŋ karaŋ fuloo bee ke. Ali ka dindiŋolu muta, ali ka i dundi daara dammaa to. I si daara ke noo, i ye tubaabu karaŋo ke. Ɲiŋ dindiŋo time-o be a buloo kono. A si ɲiŋ kuloo bee ke. Bari karambaliyaa maŋ beteyaa. A jiibee, moolu be tu la ɲiŋ wuruŋ wuruŋ la, wurulaa le faŋo siyaata, meŋ maŋ karaŋ, a te bankoo mara noo la, a te palaasoo mara noo la, wo le faŋo siyaata ɲiŋ media diina meŋ karanta. Niŋ i maŋ i duŋ karandi, luŋ teŋ diŋolu be a mara la le de. Nduŋ wolu te balafaa la i diŋolu ye de. I te balafaa la bankoo moolu ye de. Wolu be wolu naŋ daameŋ to, i be wolu to bambandi la. Woto time-o siita le ɲiŋ kankuraŋ bondoolu niŋ ɲiŋ jikidi kosoolu niŋ tantaŋ kosoolu. Moo maŋ a fo moo kana a ke de. Bari ali dindiŋolu dundi school ye karaŋ. Karaŋo le ka londoo, londoo wo le ka bankoo samba. Londoo wo le ka bankoo samba. Time-o siita le. Ali ali diŋolu samba karambuŋo to. Niŋ ali maŋ ali diŋolu samba karambuŋo to, Sénégalais, wolu be ali mara la le. Sénégalais ka naa Gambia le, a buka Gambia diŋ futuu. Niŋ a ye palaasindiŋ soto, jeni kurtu danta ba wafila, a be taa a la musoo kamma naŋ Sénégal kono. Wo be diŋolu meŋ buruntu la Gambia, a be a dundi la n na school. A be a niyo bee laa la, a diŋo ye karaŋ kendoo soto. Kosoo a ka ɲinambira ko ɲiŋ diŋo ɲiŋ, hani nte te keriŋ, ɲiŋ na bi naa Gambia mara la. Atolu be tara ɲiŋ kankuraŋ bondoo niŋ jikidi kosoolu niŋ tantaŋ kosoolu le la. Waati wo waati, ali be dindiŋ samba la wo le to, ate soŋ na dindiŋ karandi la, fo ɲiŋ tantaŋ kosoolu. Ali be a loŋ na le. Niŋ wo le be bankoo samba la, niŋ wuruŋ wuruŋ media, a be koyi la le. Ɲiŋ Demba Sabali. Ite ko i ka taa julubee kafaroolu la, bari i la juluboo te kafara la, Demba Sabali. I ye bankoo diŋolu le niyo kuyandi. Santonkoolu meŋ ye a loŋ ko i mu 7000 be saariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite Demba Sabali, ite bo naŋ nowhere. Moo maŋ a loŋ i bota naŋ daameŋ to faŋo, i naata i ye i tara. I bo naŋ daameŋ to jee koleyaata i ma le. Wo le ye a tinna i naata. I ye bankoo diŋolu tara. Wolu mu ɲolu ye kenoo dii i la, i siita kuu ke jee. Saayiŋ i ye palaasoo mara. I ka naa wolu niyo kuyandi. Ite ko ite ka taa Makka le, Ala ye ite la hijoo muta. Demba Sabali, i be a loŋ na le. Jambandoo wuli fula. Santonkoolu meŋ ye a loŋ ko, saŋ wo saŋ, i ka i la karta kotoolu taa le ka a nomboo faliŋ saŋ wo saŋ. Wolu maŋ feŋ si ke noo i la buŋolu la. Saŋ wo saŋ doori kaloo le mu, i ka wo le taa, i ye i la jonkoŋolu sansaŋ a la puru i ye sutura niŋ i be kuwo la. Haa? Wo ye taa waa kaloo tayi naŋ. Haa? Ite ko Demba Sabali, ite be wolu le taa la, i be i niyo kuyandi le, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soo ke noo a la jonkoŋo la. A ka taa doori kaloo le tayi, a ka a la jonkoŋo taa, a ka a sansaŋ wo la puru a ye sutura. Wo be jambandi booto naani saŋ noo la ɲaadii, dasu wuli naani. Ye? Duwola naamu kodoo, a la buŋ naamu kodoo, a niŋ a la naamu kodoo, a ka wo le dii President Barrow la puru i ye a kafuŋ kafuŋ puru bataa si bo noo a kaŋ. I moo wo ke i ye wo kodoo taa, i ye a taa, i ye a bajoo i la banki fo a faata puru i diŋolu niŋ mumuruŋolu kana bataa noo Gambia kono hani ite faata. I ye i la buŋo ɲiiɲandi wolu le la kodoo la. I ye moolu la senoo bundaa bee tiɲaa, moolu la baluu dulaa, tumboolu be baluu la, baabaalu be baluu la. Karisamaa, niŋ ite ye a doo, a munafaŋo, a buka daŋ hadamadiŋolu dammaa la. Ite Demba Sabali, i niŋ President Barrow, ali ye mansakundaa kuruŋ, ali ye bankoo diŋolu taa le, ali ye i niyo kuyandi. Senelaalu hayinaŋ ne i be jakaliriŋ, i be sunuriŋ, i be kamfaariŋ, i niŋ kamfaa la ke laa suutoo tili haata haata ka i nana, i doolu faŋo maafaŋ.